Bore da, croeso I Aberpwll. Bore da, dyn ni yma ar wyliau am bythefnos. Da iawn. Ble ydych chi'n aros? Yn y parc carafanau ar y bryn. Braf iawn. Dych chi'n gweld y môr o'r garafan? Nac ydyn. Dyw'r niwl ddim wedi clirio o gwbl. Beth bynnag, sut dwi'n gallu eich helpu chi? Beth dwi'n gallu wneud gyda'r teulu yma yn Aberpwll? Mae traeth enwog iawn yma wrth gwrs, gyda lle braf iawn I nofio. Dwi ddim yn hoff o nofio yn y glaw. Oes pwll nofio yma? Wel nac oes, ond mae pwll padlo ar y prom. Dwi ddim yn licio padlo yn y glaw chwaith. Oes sinema yma? Nac oes, ond dych chi'n gallu benthyg DVDs o'r llyfrgell. DVDs? Am hen ffasiwn. Oes tafarn dda yn y pentre? Oes wir, y llew gwyn, gyda bwyd blasus iawn. O na, dwi wedi bod yna. Do'n nhw ddim yn hoffi'r ci. Dych chi'n gallu bwyta gyda'r ci yn yr ardd gwrw. Dwi ddim yn hoffi bwyta allan yn y glaw chwaith. Dych chi eisiau map gyda lleoedd picnic da yn yr ardal? Nac ydw wir. Dwi ddim yn dod I Aberpwll ym mis Tachwedd eto.